Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Thawhṭhan zarh chung niruknak ni Baibal Cathiang kan rel hnga dingmi cu Lamkaltu a ngan pali a hme 13 in 21 tiang. Biaceihtu hna nih Peter le Johan cu an ralṭhat ning kha an hmuh i fimthiamnak zeihmanh a ngei lomi mi sawsawh an si ko ti kha an hngalh tikah an khuaruah a har. Khi tikah annih cu Jesuh hawikom an rak si ti kha an hun hngalh. Peter le Johan nih an damtermi pa kha an sinah cun a dir kha an hmuh ko caah annih nih zeihmanh an chim kho lo. Cucaah biaceihnak hmun khan chuak u an ti hna i anmah lawngin an run i ceih. Zeitindah hi mi hna hi kan tuah hna lai? Jerusalem khuachung i a ummi vialte nih hi thil theihtlei khuaruahhar hi hi mi hna nih hin an tuah ti cu an hngalh dihmi a si ko i kannih nih a si lo kan ti kho fawn ṭung lo. Sihmanhsehlaw hi thil hi zapi sinah a karh chin lengmang nakhnga lo, hi mi hna hi Jesuh min in aho sin hmanh ah bia chim ti hlah u, tiah kan thlauh hna lai, tiah an ti. Cucaah inn chungah khan an kawh ṭhan hna i thil umtuning zei bantuk a si hmanh ah Jesuh min in ahohmanh nan cawnpiak hrimhrim hna lai lo i aho sin hmanh ah bia zong nan chim hrimhrim lai lo, tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih khan an leh hna i, Pathian mithmuh ah nanmah bia ngaih cu maw a ṭha deuh, Pathian bia ngaih dah a ṭha deuh ti cu nanmah nih ruat ko u. Zeiti si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho bal lai lo, an ti hna. Biaceihtu hna nih cun fak chinchin in an hro hna i an thlah hna. Mizapi nih thil a hung ummi kongah khan Pathian cu an thangṭhat lulhmalh caah dantat khawhnak lam kha an hmu kho lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Marka a ngan 16 a hme pakua in 15 tiang. Jesuh cu thihnak in a thawh hnuah zarhpini zingka te ah khan Mary Magdalene sinah khan a lang hmasa bik. Cu nu cu a chungin khuachia pasarih a chuahpiakmi nu kha a si. Mary cu a kal i a hawile kha a chimh hna. An ngaih a chia, an rak ṭap i Jesuh cu a nung i ka hmuh tiah a chimh hna tikah khan an zum lo. Hi hnuah hin zultu pahnih hna cu khuate lei in an kal lioah khan an sinah Jesuh cu a lang. An kir i a dang kha an chimh hna, sihmanhsehlaw an zum lo. A hmadung bik ah Jesuh cu a zultu pahleikhat hna sinah khan rawl an ei lioah a lang. Zumhnak an ngeih lo ruang le a nung in a hmumi hna chimmi kha an zumh khawh lo ruangah a sik hna. A thawh hna i, Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin Pathian bia thazaang la ding caan a pe khotu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin voikhatnak kan relmi lamkaltu a ngan pali a hme 33 in 21. Thawngṭha bia kan relmi Maka a ngan 16 a hme pakua ding 15 chung in tlantar ka duhmi biatak phuantu kan si timi in thazaang la hna u sih. American Bishop Peter a siangbawipa nih Bishop nihin cu Tamara Andrew cesing a pung ve lai. Na bia chimmi i ralring law a ṭha lai a ti. Bishop ah thawngṭha a chimnak ah nihin Tamara na si zongah Pathian hmai ah na sualnak naa ngaichih lo a si ahcun sual dantatnak na ing lai a ti. Pumh a dih bah in Tamara Andrew Cesing nih Bishop cu a kut a tlai bu in a chimmi cu nanmah bantuk minung hi tazing pakhat he ngei sehlaw vawlei ralpi cu ka tei ko lai a ti. Bawipa ram kaunak caah Bawipa nih biatak phuangtu nan le ke an herh timi hi Nihin a voikhatnak kan relmi chungah kan hmuh. Lamkaltu a ngan pali a hme 13 in 21 kan relmi chung i thawhṭhannak a zummi mi tampi lakah a zum duh lomi Sadusi mi hna le tlangbawi upa pawl hna le biakinn cawngtu pawl hna nih Jesuh min in cawnpiaknak nan tuah lai lo, Jesuh min kong nan chim lai lo, a ti hna. Peter le Johan nih Pathian mithmuh ah nanmah bia ngai maw a ṭha deuh? Pathian bia ngai dah a ṭha deuh? Pathian bia ngai a ṭha deuh ti cu nangmah nih ruat ko u. Zeiti a si hmanh ah kannih cu kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim loin kan um kho lai lo, a ti hna. Nan le kei tah zei kong chim loin na um kho lo? Mi thanchiatnak maw, mi rawinak maw, mi huatnak maw, Pathian fale hna nih cun a kan dawtu Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kong hi chim loin an um kho lo. Luka a ngan 24 a hme 33 in 35 ah Jerusalem in Emmaus khua lei ah khua a tlawngmi hawikom pahnih hna nih an kal pah in bia an i ruahmi cu kan tlangbawi hna le kan utu hna nih cacawng ninga ni Jesuh timi kha an thah. Tuzing a tho ṭhan cang timi pakhat le pakhat a thihnak le a thawhṭhannak kong an chim. Jesuh cu an sin a phan ve. Jesuh timi an hngal lo. Jesuh nih nan kal pah in zei kong dah nan i chim a ti hna. Tunai te ah Jerusalem khua ah thil a cangmi hi a thei lomi cu nanmah lawnglawng hi na si a ti hna. Zeihen dah tiah a ti hna. Kan tlangbawi hna nih cacawng ninga nih an thah. Tuzing a tho ṭhanmi Nazareth khuami Jesuh a kong an ti. An kal nakding khua cu an phan deng i Jesuh cu hmailei a kal rih lai bantuk a umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sin tlung ve ko, zanlei a si cang, a mui zong a mui cang an ti. Anmah sinah a tlung. Cabuai ah an ṭhu i changreu kha a la i thla a cam i changreu cu a buaih i a phaw hna. An mi kha a hung fim i Jesuh a si ti kha an hngalh. Kan Bawipa Jesuh cu amah a thi le a sa biana le misa raithawinak ah hmuh khawh, tawng khawh a si. Amos khua le khuatlawngmi hawikom pahnih hna nih a dangdang chim ding tampi um ko lai nain Jesuh a thihnak le a thawhṭhannak kong kha an chim tikah Jesuh an sin a phan. Nihin nang le kei zong kan chungkhar cio in Jesuh Khrih kan caah a thihnak a kong le a thawhṭhannak a kong hi chungkhar cio in ruat hna usih law kan chungkhar cio ah Jesuh a phan ve lai. Amos khua le khuatlawngmi hna nih an buaipimi cu Jesuh a kong kha a si. A thihnak le a thawhṭhannak kong an chim. Jesuh an sin a phan. Nihin nan le kei tah zei kong dah na buaipi? I rem lonak maw, i huatnak maw, mi thanchiatnak maw, mi rawinak ah maw nihin na um ko rih lai? Hawi Peter le Johan, Mary le Mary Magdalene hna nih cun kan hmuh komi le kan theih komi cu chim loin kan um kho lo a ti hna. Biatak phuantu thawhṭhannak tehte Bawipa nih a herh. Nihin kanmah vialte i a thihnak le a thawhṭhannak a aupimi tehte kan si. Bawipa ram kaunak caah Bawipa nih biatak phuantu a herh. Nihin kanmah vialte hi biatak phuantu kan si, thawhṭhannak tehte kan si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kaa lawm. Kokek pawngkam zohkhenhnak lei he pehtlai in dinti harnak piahtana timi kong kan rak chim lai. Tulio chan thil umtuning ah a dang hmuhsak dingmi konglam pakhat cu kokek vawlei chungchuak thilri hna a rocarnak ṭihnung ral hi a si. A ṭhangchomi ram hna le mirum chungkhat hna ah sawksamnak, thlethlonhnak hna cu hlan i kan rak ton bal lomi thil umtuning lei ah a phak cang caah le tulio chuahtermi thil hna a hmang liomi tlawmte kha pehzulh in an kilveng kho lai lo timi kha kan dihlak in kan hngalh cio. Vawleicung i vawlei chungchuak thilri hna kha hmanpalhnak cu cohlan khawh lomi tahnak nakin a lonh ko nain sifah harsatnak piahtana tu cu nihin tiang kan fianter kho rih lo. Dinti cu minung le lei um saram hna, tichung um saram hna an nun khawhnak caah a um lo awk a ṭha lomi a herhmi thil a si ruangah tithiang tifim hna hmuh khawhnak cu a biapi ngaimi pakhat a si. Tithiang tifim hna kha ngandamnak, thlairawl cinnak le sehzung hna ah a herhmi thil zong a si. Hlan ah ti kha a zatceo in hmuh a rak si nain atu ahcun hmun tampi hna ah ti hmuh khawhnak ah tihram hna in chuahpiakmi ti tlawmtamnak in a herhmi hman awk ti tlawmtam cu a tam tuk palua caah caan sau caan tawi a hnu zulh thil umting hna he kan hmaitonh te lai. Ti a zatceo in phawtzamh peknak ah aa dor aa hngatchanmi khualipi khuapi hna ahcun atu le atu ti bantukin ti i zat loin hmuhnak hna an tong i tilei harnak an ton lio caan hna ah ti zatceo in hmuh lonak, mithmai zohnak in a luat lonak he zong ton ṭhiam a si. Ti a harnak dan kha Africa pengṭhen ah tam bik an ton. Africa pengṭhen ah mi tampi hna ca i vanchiatnak um lomi tithiang tifim a hrampi an banh khawh lonak a si i cinthlak rianṭuannak a khawndenmi khuakhen tuarnak hna kha atu le atu an ing. Ram cheukhat hna ahcun ti a tam tuknak hmun a um bantukin tiharnak dan a ingmi hmun le ram hna zong hmuh khawh a si. A biapi in harnak pitana pakhat cu misifak hna caah an hmuh khawh dingmi dinti phun a si. Annih cu nifate in sivai aa telmi a thiang lomi ti kha an din sual ruangah thihnak a thiang lomi ti he pehtlaimi zawtnak phunphun a chuahnak, ti chung i a ti khomi chemical dat thilri hna he aa pehtlaimi zawtnak hna zong an tong. Thisen chungtlik, pawfah zawtnak le ngal-eu zawtnak a chuahnak cu ti a zatceo in hmuh lonak, a thiang lomi ti dinsualnak ruangah a si i cu hna ruangah minung cu harnak tampi nih a den hna i ngakchia mino hna zong tampi an thi tawn. Hmun tampi hna ah a bik in upadi nih a uk lomi hmun hna ahcun vawlei chungchuak thilri cawhnak, cinthlaknak rian ah datnon le rungrul thahnak sii hmannak, sehzung rianṭuannak ah a pilmi datthil chemical thilri hna ruangah vawleitang tilam hna le awaisi khur hna in dawpmi ti hna zong a thiannak a zorter. Sehzung rianṭuannak zung hna nih an hlonhmi thilri hna, hmunthur hna le vawleicung ramkip ah an hman liomi rungrul thahnak sii hna, datthil chemical thilri hna kha tiva le tidil hna ah an hlonh ruangah dinti cu a thurhhnawmhter. Tithiang tifim hmuhnak pehzulh in a zor lio caan, hmun cheukhat hna ah ti a har lio caan hna ah ti hmuh khawhnak tihram hna kha pumpak ngeihmi ah an ser i an zuarmi hna zong kha kan hmuh hna. Minung kan nunnak caah a biapi bik in a herhmi tithiang tifim hmuhnak cu mikip caah hmuh awk aa tlakmi a hrampi a simi minung tinvo pakhat a si i a dang nuhrin covo hmuh khawhnak caah a hran konglam zong a si ve. Vawlei pumpi cu el khawh lomi minung huham he aa tlak tein um in nun khawhnak minung nawlngeihnak kha sifah harsami hna caah hmuh khawh dingin rianṭuannak a um lo ahcun vawlei pumpi cu sifakmi hna cungah zatlang nunphung he pehtlaimi lei an ba tiah kan ti khawh. Hi leibatmi cham khawhnak caah tithiang tifim hmuh khawhnak le misifak hna caah ngandamnak bawmhchanhnak caah Phaisa khonnak le bawmh awk tangka tam deuh chiahnak in a cheuchum cham khawh a si. Sihmanhsehlaw dinti semrelnak ngeih loin sawksamnak hna kha ti a tamnak hmun a simi a rummi ram hna le a ṭhangcho liomi ram vialte hna ah kan hmuh. Hi thil umtuning kha kan zoh ahcun ti hmuhnak aa ningcan lonak le ti sawksamnak umtuning i a chiahrumi a hnu pehzulh thil umtuning hna kha biapi in chiahnak a tlawm caah tithiang tifim hmuhnak harnak piahtana he pehtlaimi fimchimhnak program hna le nunphung ziaza tlaihkhimhnak a herhnak kong kha a langhter. Ti a harnak cu ti kha aa bochanmi thilri hna le eidin rawl hna a man kainak lei ah hmai a hoihter khawh. Thiamsang hna chekhlat ralrin peknak ningin hi harnak piahtana fianternak caah biapi in rianṭuannak a um lo ahcun kumhrabu tlawmpal chungah tiharnak cu fakpi in ton khawh a si tiah ralrin peknak bia a chim. Kokek pawngkam rawhralnak ral kha minung nuai tampi hna nih ton khawh a si. Ruah awk dang pakhat cu ram tampi hna nih fonhmi an ṭuan ciomi ṭhanchonak lei rianṭuannak cheukhat cu ti hmuhnak le hmannak an tlaihkhip caah hi kumhrabu hmanh ah hin tiharnak piahtana he pehtlai in a hak a rengmi thil umtuning he ton khawhnak lam kan ngei. Rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Awlokchong le vansang hramin sual thil ri phur in ka vai e ka kalnak ding lam a mui ka mi nung hawi chimhrinnak nih ka nun a ka thleng kho ti lo. Thuro nunnem Thlarau thianghlim aw lam ka hruai law nun ka chim ko ka taksa thinlung thlarau a dam cang. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Ka nun ni hawi nun aa tluk lo. Minmei an len caan. A ṭialtu Salai Nayan. Ka nu aw ka theih i ka hun i ṭhang, lam a cim ṭhan cang an ti timi bia te cu ka theih. Thaizing kip ah Hakha in Mandalay lei kal ding ka si. A caan hi fur a dih lei August thla a si. Hakha ah catlo ruah a sur hi zarhkhat leng a si cang. Ni hrim kan hmuh lonak zarhkhat a tling cang lai dah. Chun nitlak zan khuadei ruah a sur peng. Kal duh ti hlah ngat tiah ka nu nih thinphang nawn in a ka ti. Lam a cim ṭhan cang an ti. Atu lio khualtlawn cu ṭih a nung. A kal cia zong lam ah an tang dih an ti. Ṭha te ko lai tiah ka pa nih a bia cu a rak tan. Atu ka kal ding hi sianghleiruun kai dingah luhnak va tuah ding a si. Lam a cimh cun lamṭim ah kan tang kho. Lam ah zei kan cen lai? Riah hna a hau kho kan theih lo ruangah zarhkhat tuan ah kal kan i timh hi a si. Ka hmai kaa phiah i thaithawh ka ei. Tutan hi ka nu le ka pa tel loin a voikhatnak khual ka tlawn ding a si. Ka hawile he kan si lai tikah ka thin tu cu a phang tuk lem lo. Thaithawh ei dih ah muka angki kaa hruk. Ka pa motorcycle kaa lak i chaklei ah ka kal. Matupi lam ah a ummi St. Joseph Cathedral ah tangkua ca ka chim. Tuni chapter pakhat ka dihpi hna. Cun chikkhat i din in khualtlawn tak khawh an si lai. Ka va lut i ca ka chim. A hlei in caan tlawmpal ka lak tikah siangngakchia an zai pah len. Nikhua ṭhat lo cu an thin hna tawi deuh ve dawh an si. Ka zoh hna ah ahohmanh aa panhmi hrim an um lo. A dih ah Father pa cu ka va ton i khual ka tlawnnak lai kong ka chimh. Ruah cu a sur peng rih ko. Kan i thawh lai ni, ni dang nakin hmanh ruahpi fak deuh in a sur rua ka ti. Ka thil cu kaa serh dih cia cang ko fawn i kaa ready ngai. Hakha Mandalay motor hi zing pakua ah a chuak tawn. Zing pariat hrawng ah motorka cawngtu nih phone a ka chawnh. Lam a cim pah lengmang i tuni cu chun suimilam 12 ah kan chuak lai tiah a kan ti. Chun 12 hrawng cun keimah thlah dingah ka pa nih an zung motor a hlan. Zung motor in cun ka pa le keimah le motor mawngpa tiah kan kal. Motor dinhnak kan phak ah thawngpang kan theihmi cu nizan a chuakmi motor kha lam ah a riak, a lan kho rih lo ti a si. Asinain tuni cu chun hnu pakhat hrawng ahcun kan chuak ko lai ti si. Ruah cu a fak chin lengmang. Chun hnu pakhat a luan pah cang. Motor a chuak rih lo. Khualtlawng dingmi zong hi an um sasai lo. Nikhua le lamchiat ah a si khawh ahcun innchung te ah puan i aih i um ah a ṭha ding phun a si. Motor dinhnak rian a ṭuanmi pakhat nute cu kan umnak lei ah a rak ra. Motor maw a chuak hnik cang hnga tiah kan ruah i kan thilte cu kan kut in kan i tlaih cia. Lam a cim chap an ti. Atu bak phone a kan chawnh. Tuni cu motor a chuak te lai lo e a ti. Zeiti awk a ṭhat lo tikah kan thil tom cio i lak in kan ṭin. Inn ka phak ah ka nu cu a ka hmuh i aa nuam ngai. Tu bantuk nikhua ah khual ka tlawn ding a duh lo si lo maw? Ziah motor a chuak lo maw tiah ka pa cu a hal. Lam a cim ṭhan an ti tiah a vun leh. Ka nu nih ka thil cu a ka chaan i innchung ah a chiah. Lungrawk nawn in cun bizu cung i cauk ukkhat kaa lak i ihkhun cungah ka zau. Zokhua pawngah lam a cimmi a si an ti tiah ka pa nih a theihmi thawngpang a chim. Ruahti tlak thawng nih a ka thlim i tlawmpal ah kaa hngilh beh ve. Zanriah ei lai lawngah kaa ṭhang. Tuzaan cu ka ih lai zongah ruah a hannak ding thla ka cam. Ka nu zong voidang hlei in a thlacam a sau deuh rua ka ti. Innpi ah rosary a cam len ka hmuh. Nihnihnak, tuni cu motor a chuak hrim lai tiah ka ruah. Thaizing cu ruah a han hlei lo nain a fak tuk ti lo. Chun 12 ṭhiam ah motor a chuak lai ti si. Chun 12 tlin lai hrawng cun motor dinhnak lei ka kal. Tuni cu motor a chuak cang ko lai tiah a kan ti tikah kan i nuam ngai. Chun pakhat hrawng ah motor a chuak lai an ti i motor cung ka kai. Fighter motor an timi phun khi a si i khual a tlawng ding hi kanmah talhchih ah pahra hmanh kan tling men lai lo. Ruah cu a sur pah len rih ko. Tlawmpal ah kan motor cu aa thawh. Hakha khuapi cu duhsah tein kan kaltak cuahmah. Ruahti lakah aa ciahmi Hakha khuapi lam a cim an tinak Zokhua cu kan hun lonh cang. Tlawmpal ah Lamtuk khua kan phan i kan i din. Ruah a han lo nain a fak tuk ti lo. Duhsah in cun kan kal cuahmah. Lam a cimhnak hmun cu kan hmuh pah len. Lam a cimh sual cun tiah ṭheng zong ready tein an i chiah cia dih. Cheukhat lam a cimhnak hmun kan phak cu thin a phang ngai. Tlang cung i vawlei vur a tla kho rih ding lawngte an si. Nikhua chiat pah motor rit pah in cun kan kal cuahmah. Mah tluk khualtlawn har cu dah ka ti. Bungzung khua pawng kan phak cun lam a vun ṭha pah cang. Cun ruah zong a sur ti lo. Kankaw kan phak lai ah ni cu zarhkhat a rauh hnu a voikhatnak kan hmuh ṭhan. Thinlung a nuamh khawh ning cu a mak. Cuticun kan lan cuahmah Pungṭawng Pungnya ah chikkhat kan i din ta. Zan a si tikah zeican kan i dinh ka thei lo. Sau ngai cu i dinh dawh kan si. Maka hrawng cu lam hi a ṭha huaha ve lo. Mandalay cu zing pariat hrawng ah kan phan. Cozah nih lucky draw phun in an tuah i a phawtmi SIM card 1500 man ka pa nih a pauh i mah in cun phone pakhat te ka kal lai ah ka pa nih a ka pek. Ka phone te cu ka chuah i ka pa ka chawnh. Mandalay atu bak kan phan, ka khual lam a tluang ko tiah ka nu zong kha rak chim ve te tiah ka hei ti. Ka pa nih Hakha zong ruah a han cang i ni a tlang ṭhan ve cang tiah a ka leh. Atu tlawmpal ah Naypyidaw kan len lai. Thinphan ding cu a um ti lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.